Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Saabey kulu margantey, da sifa jeerey da jaryaŋ, a tabbata Irkoy subhanahu wa ta'ala se. Koyo kaŋ na beeney taka, a na gandey taka. Koyo kaŋ na adamayze taka, a n'a bayrandi hari kaŋ a si bay. Irkoy no ga bay hari kaŋ te ka bisa, da hari kaŋ go ga te, da hari kaŋ mana te, da a te, mate no a ga ciya nd'a. Suuji nda hallasay duumante, kaŋ sinda me, a sinda hirri, a ma tabbata diyawo ga, diyawo kaŋ ba diyawey kulu, diyawo kaŋ Irkoy na samba suuji takaharey kulu marganta se. Suujo da hallasa ma tabbata windo borey ga, da sahaabey ga, da borey kaŋ na sahaabey ce banda gana nda boryandiyaŋ kala kayando. Iri ka iri sijir suubananta, taarifey wane dunka sijira 124nta, nangu kaŋ iri ga tun Umar bin Khattab, radiyallahu anhu, a kissa goray 11nta. Hari banda kaŋ iri di Umar, a wane nduɲɲa fansayaŋ sando, kazaalika nda gaahamyaŋ nda haliyaŋ kaŋ Umar a go ga gaaham talkey alhakkey se. Umar si ba nga ma konda boro fo kulu alhakku alaahara. Umar na nduɲɲa fanta se, kala nduɲɲa bumbo go ga zuru Umar bande. Yaadin mo no kazaalika galley feeri Umar zamano ra. Mate kaŋ iri di kayna fo ka tun iboobo ra no Umar a wane nduɲɲa fantayaŋ sando nda Irkoy humburkumay. Yaadin mo no kazaalika nda kayyaŋ Irkoy subhanahu wa taala hirrey ga, haya ga hima day Umar go ga sandandi nga boŋ ga. Hala Umar a ga sunsunay nga boŋ se. Yaadin mo no kazaalika Umar ga di ga windi Madina kwaara ra, ka fonnay nga boŋ se hari kaŋ go ga te talkey windey ra, a ma fun wo-din kwaaray. Ka tun boro kaŋ kani haway, wala boro kaŋ go sakulla fo ra. Yaadin mo no kazaalika nda fisi-fisiyaŋ nda sunsunayyaŋ kaŋ Umar bin Khattab, radiyallahu anhu, a ga te nga boŋ se boro kaŋ go Irkoy kuta, wala hari kaŋ mana hagu, Umar ga te bi maana windey ra, wala kurey ra. Yaadin mo no kazaalika nda habey ra. Umar gonda kuro ganji kaŋ a ga windi nda habey ra. Da a to boro do, kaŋ a mana naanay bora, hala bora ga faham nda habu mas'aley wala a si faham nda habu. Boro, a ga halal bay, ga ka harram ra, wala a si faham nda halal nda harram. Umar ga bora hã, da bora si faham nda fatawco, a si addiina alhakkey bay, a si ɲa-ka-fo-sina alhakkey bay fatawco ra. Umar ga ne bora din se, to, a ma nga faado daabu. Nga mana no fondo a ma neera bi maana Madina habey ra, kala a ma koy goro alfagey jine i ma a cawandi hari kaŋ ga ti maana fatawci. Hari kaŋ addiina ga yadda nd'a, hari kaŋ Annabi alayhi salatu wassalam a na borey cawandi nd'a ka tun fatawco alhakkey do haray. Yaadin mo no kazaalika, Umar bin Khattab a wane kilaafa ra, tabbat, alluwa boobo feeri. Wangaarey kaŋ yaŋ Umar ka taray ga hanse ka ba gumo, yaadin mo no galley kaŋ yaŋ Umar feeri ga hanse ka ba gumo. Iri ne Umar, a na misey kulu ka care ga. Sokonyaŋ, wa kazaalika nda misey gisi ngey nongey ra, boro kulu si to Umar bin Khattab, radiyallahu anhu, ka tun maana borey kaŋ ga laabu hawzuyaŋ ra. Umar, Irkoy na gaakasinay, boro no kaŋ za Annabi jine, alayhi salatu wassalam, lokaco kaŋ wahayo ga zumbu, Umar ga salaŋ, a sanno ga te danga wahayi, danga Irkoy subhanahu wa taala ga wahayi Umar ga no. Kaŋ Umar sanno ga waafaku nda Kuraana. Umar ma salaŋ, Irkoy ma aaya zumandi, kaŋ Umar sanno te wahayi, a ma albarka te bi maana Kuraana nassi, wala a ga hima nda Kuraana nassi. Wala Irkoy ma sanni zumandi, bi maana a ma wahayi zumandi, kaŋ ga Umar sanno gaabandi. To, hunkuna kaŋ no ka kaaru kilaafa boŋ, tabbat Irkoy subhanahu wa taala ga a gaakasinay, yaadin mo no Irkoy ga a batu. Irkoy subhanahu wa taala a ga a diyaŋey batu, wa kazaalika nda a laasaabey. Umar al-Khattab radiyallahu anhu, hari kaŋ a ga goro ka laasaabu, al'umma kulu ma ye jare fo, i si hin ka di Umar laasaabey kaŋ a te han fooyaŋ, kala wo-din banda no i koy di hari kaŋ Umar di. Umar ga di hari kaŋ ga mooru, ka tun laasaabu guusu se. Yaadin mo no a ga tar ka faham nda borey, yaadin mo no a ga tar ka faham nda alhaaley. Irkoy subhanahu wa taala na Umar no karaama. A ga tar ka faham hari yaŋ se. Bal Umar, iri ga di maamaaci hari yaŋ kaŋ yaŋ ga al'aada kottu. Hari yaŋ kaŋ Irkoy subhanahu wa taala na Umar zonkomandi nga, Umar zonkom hayey din ga. Kaŋ hayey din, hakiika, i do ga mooru. Amma Irkoy subhanahu wa taala na Umar gaabandi, Umar di hayey din. Wo-ne karaama no, mate kaŋ alfagey ga filla, Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, a kand'a Karamatul Awliya wo ra. Hari boobo yaŋ kaŋ yaŋ Umar bin Khattab radiyallahu anhu i te a dirawo ra. Yaadin no Shamsuddin Zahabi rahimahullahu ta'ala, nga mo kand'a nga Siyaro A'lamin Nubala ra. Hala ka to alfaga kaŋ se i ga ne Sa'ad bin Yusuf Abu Aziz, nga mo kand'a Ar-Rijal wa Nisa Hawla Rasul, mate kaŋ iri ga di, insha Allah, kayna kayna, iri ga di mo Tarikh al-Baghdad ra ka tun Umar bin Khattab, a wane karaama kaŋ Irkoy subhanahu wa taala na no, kazaalika nda Umar laabey feeriyaŋey da fondey kaŋ Umar gar ka laabey feeri nd'a. Iri ne Umar, alwaato kaŋ haray furo Madiina ra, Umar tabbat a na nga boŋ fundo kankam, yaadin mo no kazaalika Umar a na nga boŋ ganji kaani maayaŋ. Hari kaŋ Anas bin Malik ga filla. Anas bin Malik ne, hakiika, lokaco kaŋ haray sanda furo Madiina ra, Umar gunda, kala a ga kungu, kala boro ga maa Umar gunda ra korrayaŋ. Yaadin mo no, kazaalika, boro ga maa Umar gunda ra colkaryaŋ, ka tun bi maana haray. Yaadin mo no, kazaalika nda ŋwaari kaŋ Umar ga ŋwa, kaŋ go ga gunda daŋ care ra se. Da Umar ka kay boro jarga, kala boro ga maa gunda ra hẽeni. A ne han fo, Umar gunda go hẽeni wo-din te, ngey go ga maa hari kaŋ go ga te Umar gunda ra, ka tun haray sanda kaŋ go Umar ga, radiyallahu anhu. A ne kala Umar na nga kamba din daŋ, a na nga gunda gooru nda sorro hinza. Umar ne nga gunda se, tabbat, da ni ga hin suuru, ma hin suuru. Wallahi, iri si hay kulu daŋ ni ra kala day haya kaŋ ni ga doona, kala waati kaŋ annabi al'umma i yanga, i du ŋwaari, i fatta haray sanda wo kaŋ ra i go. Ya wo no Umar bin Khattab, radiyallahu anhu, a go ga mu'amala da nga bumbo boŋ zaato. Hala ka sohõ Umar ga windi nga boŋ se, ka sunsunay nga boŋ se, ka windi, ka di hari kaŋ ra alhaaley, maana borey alhaaley go. Bonkooni fo kaŋ se i ne Jablat bin al-Ayham. Jablat bin al-Ayham, alsilaamataray furo a se Umar kilaafa ra. A tuubi, a na nga te alsilaama. Alwaato kaŋ a tuubi, a ka ka zumbu Madiina ra, a ka ka yawtaray maana Umar bin Khattab se, radiyallahu anhu. A goro ka marga nda Umar kala hajjo to, a ne nga mo nga ga koy ka hajji ka marga nda Umar. Umar ne a se, to, soola, haya iri ma koy. Nga nda Umar, i ka ka furo maana hajjo dirawo ra. I ka ka furo maana hajjo ra, kala i ka to Makka. Alwaato kaŋ i na ngey ihramey sambu, i furo maana tawaafo ra. Bonkoono wo, kaŋ ga ti maana Jablat bin al-Ayham, a go tawaafo ra kala alboro fo n'a taamu, sakkaara din kamba taamu. Albora din kaŋ na sakkaara kamba taamu, hakiika albora din mo Banu Fazzarey ra no a go. Boro wo kaŋ a zakka di sakkaara din, boro na taamu hala sakkaara fun ga kaŋ. Kwaayo fun ga kaŋ albora se, hala albora fatta ganda koonu, bonkoono fatta ganda koonu. Nga mo kaŋ haya doora ga di nga beene no kaŋ talka fo, hala Bani Fazzarey ra talkey kaŋ yaŋ ga i ga dabari. I ra boro fo ma nga taamu ya wo, hala a ma nga gazandi ya wo, hala a ma nga jallandi. A ma nga jallo ka taray. Haya doora ga hala manti moso. Hala Banu Fazzara ra bora din ga salaŋ ga alhaali albora ga, albora binde, a na kar moyduma ra, kala a na moyduma bokku kulu go dooru. Lokaco kaŋ wo-ne te, Umar bin Khattab radiyallahu anhu, a ne bonkoono se, hakiika, Irkoy tama wo ni na toonye. A ne a se, ni mana di hari kaŋ a te ay se no? A ne hari kulu kaŋ a te ni se, ni na toonye. Ni arzaaba din kaŋ fun kaŋ, sakkaara din kaŋ fun kaŋ, a kayyaŋo mana to ma danga kar hala ni ma kuri ka Irkoy tama moyduma ga kuri, misa a ga ka beeri hala manti moso. Tabbat, iri ga ceeci ni ga ni ma alhaali hẽ a ga. Wala ni ma ceeci a ma te ka bana haya kaŋ ni te a se. Kuro kaŋ ni dooru moyduma ra, tabbat, wo-ne ni na hari daari se hala manti moso, ma ceeci a ma yaafa ni se. Da ni wanji mo, iri ga goy ni ga, iri ga te ka bana ni ga wo kaŋ ni te a se. Bonkooni adili. Allahu akbar. Alwaato kaŋ Umar na sanno ne salaŋ albora se, bonkoono ne a se, to, iri wo, iri ne, iri ma i ga ne, alsilaamataray ga borey darzandi. Da boro furo alsilaamataray ra, ni ga te boro darzante, ni ga te boro gaakurante. Iri ya alsilaamataray day no ga ba ga iri kaynandi. Mate no iri talkey no i ga ne i ma te ka bana iri ga? Ni ne alsilaamataray, i ne alsilaamataray, da boro furo alsilaamataray ra, alsilaamataray ga boro jar. Umar ne a se tabbat yaadin no alsilaamataray. Da ni furo alsilaamataray, alsilaamataray ga boro darzandi. Albora ne Umar se, to, ay wo kaŋ ay ga ba ni ga sohõ, m'ay dugundi. Wo-ne wo kaŋ ni ne i ma te ka bana iri ga wo, m'ay dugundi hala suba, ay ga koy ka laasaabu. Da ay di kaŋ ay ga hin, ay ga ka. Alwaato kaŋ Umar ne a se, to, koy, ma ni laasaabo te hala suba. Iri ga ni no fondo hala suba, zama lalle boro no ni toonye, iri ga te ka bana mo. Mate no albora te? Albora hanna ka dira haramo ra, a mana goro ka nga hajjo timmandi. A hanna ka dira, a zuru, a koy kala Rumancey laabo ra, hala Hirakal do. Noodin a koy ka furo maana Kustantaniya laabo ra. A koy ka zumbu a ga, a koy ka bonkoono din ce, a ma nga gaakasinay. Hakiika, nga nda Umar gama sara. Zama haya kaŋ Umar ceeci nga ga, nga si hin ka te. Tabbat wongu furo nga nda Umar game. Yaadin ga nga ka ka du maana bonkoono din ga kaŋ ga ti Hirakal. Nga ga ba mo a ma nga gaakasinay waati kulu kaŋ wongu sallate nga nda Umar game ra, a ma nga gaabi maana wongo ga. Ya wo no Umar adilay, hatta talkey nda bonkooney game ra kala Umar kay da adilitaray. Borey ma iri gana, iri sijir suubananta, taarifey wane dunka, sijir kaŋ ra iri ga di annabiyaŋ kissey tarzanay taarifey. Yaadin mo no kazaalika, iri ga di boro suubanantey. Danga Abubakar Siddiq yaŋ, Umar bin Khattab yaŋ, Usman bin Affan yaŋ, Ali bin Abi Talib yaŋ, Sa'ad bin Abi Waqqas, Khalid bin Walid yaŋ, Abdurrahman bin Awf yaŋ, Aba Ubaydata bin Jarrah yaŋ. I kissey, i tarzanay, i taarifey, boro kaŋ gonda taarifi. Hay fo, iri ga di taabi'i, wa kazaalika nda taabi'i taabi'i. Kala a ma ka bonkooni cima-cimay, gaakurantey, kaŋ yaŋ kaadima Irkoy addiina se. Kala a ma ka iri hunkuna zaaro boro kaŋ gonda taarifi. Iri ga di diraw suubananta wo ra, kaŋ ga ti taarifey wane dunka. Adamayze dumbey, adamayze jaasantey, kaŋ iri di cindo kissey, iri di cindey taarifey, hala ga ka sohõ iri ga kubay nda boro laalayaŋ. Cindo iri diyey, iri ga ye ga kubay nd'ey koyne, iri ga haw ga koy di boroyaŋ, iri dirawo ra, insha Allah. Boro kaŋ gonda kissa, a tarzano, a taarifo. Sijir kaŋ ay ga toonandi, ay Alhasan Abubakar. Ay ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, boro kulu kaŋ no ay ga sijira soolayaŋ da sayyaŋ ra, Irkoy m'iri margu gomno ra, Irkoy m'iri margu jannatul firdawsi. Jabir bin Abdullahi, radiyallahu anhu, a ne han fo, Umar, a wane sunsuna kaŋ a ga hatta ka te, ay fatta ka marga nda Umar han din hane. Iri ga marga nda Umar dirawo din ra. Umar ga di ga windi nga boŋ se cin fulayni. A ne han din hane kaŋ ay fatta Umar bande, iri dira ka dira, kala iri ka ga to, iri na windi fo fonnay kaŋ go maana nga hinne. Iri na hukum kayna fo fonnay. Hukumo din, ngey go ga nuuna yalhafante fo fonnay a ra. Danga fatilla fo kaŋ sinda gaabi. A ma di kayna fo, da a gay fatilla din ma bu. Umar ne ngey ma goro noodin. A ne lokaco kaŋ Umar ne ngey ma goro noodin, Umar dira ka dira nga boŋ se. Kala a ka ga to maana hukumo din do. Lokaco kaŋ Umar ka ga to hukumo din do, kala Umar ma wiiza, wayboro ɲa zeena fo no go ga maana hukumo din ra. Wayboro ɲa zeena wo, a go ga nga caw jindeyaŋ te, dooni jindeyaŋ te kaŋ Annabi alayhi salatu wassalam zamu ga salli da Annabi ga. A go ga ne nga dooni jindey ra, ala Muhammadin salatul abrari, salla alayhi al-mustafawna al-akhyari. Qad kunta qawwaman ala al-ashari, falayta shi'ri wal manaya atwar. Hal tajma'ani wa habibi ad-dari. Waybora, a go ga ne tabbat, Irkoy suujo da hallasa ma tabbati Annabi ga, boro suubananta kaŋ ba taka haray kulu. Yaadin mo no kazaalika, bora kaŋ tabbati, a kay ga naafila, alwaato kaŋ bora kulu jirbi cin sunfalayni. Kayco, ay ajalo maanu. Mate no ay ga te ka Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray? Ay go ga ceeci Irkoy ga, Irkoy m'ay margu d'ay wane baaka kaŋ ga ti Annabi alayhi salatu wassalam, Irkoy m'iri margu windi folloŋ ra. Waybora go doonay wo te, a go sanney wo salaŋ. Lokaco kaŋ Umar go goro banda, Umar hẽ, hala Umar jinda tun beene hẽeno se. Sohõ kay Umar, a dira ka dira kala a ka ga tun maana hukumo din meyo ga. Umar salam. A ye ka salam, kala sorro hinza, nga no waybora tu a se, a no izini a ma furo nga do maana hukumo din ra. Umar ne a se, ay ga ba ni caw jindey wo kaŋ ni go ga te, ma yeeti ay ma maa ifo no ni go ga ne. Waybora ye ka doonay din te koyne. Sohõ kay kaŋ a ye ka doonay din te, Umar hẽeno ye ka hanse ka sandi, waybora go ga hẽ. Waybora go ga di kaŋ nga ajalo to, hakiika, buuyaŋ maanu. Nga go ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma nga nda Annabi alayhi salatu wassalam margu windi folloŋ. Alwaato kaŋ waybora go ga doonay wo te, Umar bin Khattab radiyallahu anhu, a ne, hen, wayboro ɲa zeena wo, ay ga ba ma si dinya ay ga, ma si dinya Umar bin Khattab ga. Nga mo ma gaara a se. Ma si dinya a ga, Irkoy ma suuji, hakiika nga mo Irkoy subhanahu wa taala ma margu, ka marga nda annabi bi maana windi suubananta ra. Wo bora, a ye ka ŋwaaray Umar se nga caw dooney ra, a ye ka Umar daŋ bi maana dirawo ra. Ya wo no Umar ga te, han fooyaŋ a ga kubanda hari kaŋ ga bakarandi. A wane sonsaney ra, kazaalika a ga furo nda, a ga kubanda hari kaŋ yaŋ ga maamaacandi. Mate kaŋ Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, a ne han fo Umar, a go ga di ka windi nga boŋ se Madina ra, kwaara ra, kala a go ga maa dooni jinde fooyaŋ kaŋ wayboro fo go ga te. Waybora go ga nga dooni jindey te, waybora go ne nga sanney ra: تطاول هذا الليل وازور جانبه، وأرقني ألا حبيب ألاعبه، فوالله لولا الله لا رب غيره، لحرك من هذا السرير جوانبه. Waybora go ne, hunkuna cino ku gumo. Hunkuna cino hanse ku gumo hala manti moso. Yaadin mo no kazaalika yeeni sanda go no. Hakiika, ay baakwa si no, ay hangasino si no kaŋ nd'a ga fooru. Alwaatey wo danga lokaci wo cine ra. Wallahi, da manti Irkoy subhanahu wa taala humburkumay, d'ay kurɲo beerandiyaŋ alfarma, waybora ne, donc kala hunkuna cino ay ma daaro zinjandi ka marga nda alboro. Alwaato kaŋ Umar maa sanno wo, Umar bin Khattab radiyallahu anhu, a na seela daŋ windo din ga, a ye ga ka. Mo bi ka bo Umar bin Khattab radiyallahu anhu, a na nango deedandi maana majalisa borey se, nangu filaana, windi filaana kaŋ go nangu filaana, may kwaara no? I ne Umar se, hakiika wangaari fo kwaara no kaŋ a fatta ka marga nda fursaaney kaŋ yaŋ fatta. Hakiika kwaara windi no noodin. Boro filaana kwaara no windo no tabbat. Jinda kaŋ ni maa mo, filaana wando jinde no ni maa. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, lokaco kaŋ a maa sanno din, a tun koy maana Annabi alayhi salatu wassalam a windo ra, a wane izo yo kaŋ ga te maana Annabi se gorkasin. Umar ka a do, Umar ne a se: He nin, Hafsa muminey ɲa, ni izo no ka ni do. A ka ka ni hã masala araŋ wayborey ciine ra, ay ga ba mo ma jaabi ay se. A ne a se, to, ay ga ba ay ma ni hã, wayboro wo, jandi fo no a ga hin ka hin suuru alwaati kaŋ kurɲo si maana? Ziiri kasina kaŋ nga nda kurɲo ga ziiri kasinay, ay ga ba ma ci ay se jando kaŋ suuru a ga hin, da kurɲo si maanu. A ne a se, nga ga haawa hala manti moso haawi ga nga di, ba kaŋ nga wo mo Ummul Mu'minin no, nga baaba no. Umar ne a se, haawi si no, ma jaabi ay se. Nga ti, a na nga boŋo sumbal, a na nga kambayze hinza sambu ga gooru beene, yaadin ga handu hinza lasaabay. Nga no wayboro ga hin suuru alwaati kaŋ bi maana kurɲo si no. Umar faham nda Hafsa koorayaŋo kaŋ a koora Umar se. Sohõ kay Umar ye ga ka nga majalisa ra. Sohõ kay Umar na wasiika samba, nga ti hino kay, wangaarey kulu kaŋ fatta wangey ra, handu hinza banda, Umar soobay ka wasiikey samba, i ma ye ga kande wangaarey din. Borey ga soobay care barmay barmay, boro yaŋ ma ka, boro yaŋ ma koy. Hala araŋ ga te handu hinza, Umar ga samba araŋ ma ye ga ka. Ya wo no wangaarey, Umar bin Khattab radiyallahu anhu, a soobay ka wangaarey barmay barmay. Hay fo, hay kaŋ i ga filla hala ka to Umar sunsunayyaŋ kaŋ a ga sunsunay hala manti moso. Han fo Umar, a wane sunsunayyaŋ ra, a koy kubanda wayboro ize fo kaŋ ga hanse ka humburu Irkoy hala manti moso. Waybora din kociya, ɲaŋo no go ga ne kociya se, ma sambu wa din ka kande, kaŋ iri ga bi koy ga talla. Ma daŋ a ra hari, a ma du ka ba, a ma du ka taŋ. Nga no iri ga du riiba. Kociya binde, a ne ɲaŋo se, ize way no, a ne nga ɲa se, ɲaŋo se, tabbat wo-ne zamba no. Wo-din banda, Amirul Mu'minin, kaŋ ga ti Umar bin Khattab, a na wo-ne ganji habey ra, boro kulu ma si kande cuuta hari habey ra. Wiiza Umar go windo banda, Umar go hangan i se. Alwaato kaŋ kociya na sanno ci ɲaŋo se, Umar bin Khattab radiyallahu anhu, kala a ma waybora ne izo se, Umar, Amirul Mu'minin si ga di iri me. Kociya ne a se, to, da Amirul Mu'minin si ga di iri kaŋ na ciito ne daŋ, Irkoy wo si ga di iri no? Kaŋ na Amirul Mu'minin taka, nga wo si ga di iri no? Alwaato kaŋ Umar maa wo-ne, sohõ kay Umar waasi ga ka fuyaŋ. A ne nga ize aro kaŋ ti Abdullahi bin Umar se, hala day ni tun hiijay wande ceeciyaŋ, ni tun hiijay se, to, ma koy nangu filaana, wayboro ize fo go no, nga filaana ma koy ka hiijay wande no kaŋ ga humburu ga koy hala manti moso. Ya wo no Umar bin Khattab radiyallahu anhu, a wane sunsunay ra, tabbat, a ga hari yaŋ kubay kaŋ ga maamaacandi, yaadin mo no kazaalika a kubay nda hari yaŋ kaŋ yaŋ ga beejandi, hala ka to a ga kubay nda hari yaŋ kaŋ yaŋ ga humburandi. Umar ga hari arra daŋ, boro kulu kaŋ da a ka laabu ra a ga borey doorandi. Mate kaŋ Imam Muslim, a kande a nga Sahiho ra, Umar bin Khattab radiyallahu anhu, a bay ka boro fo gaaray Madina ra, manti doori fo kulu no, manti hay kulu no go bora ga, kala day doori fo no go bora ga, kaŋ ga bintandi. Da day ni di Irkoy tama, tabbat, a gunayaŋ si kaanu, yaadin mo no a ga ni bintandi, a ga ŋwaari ka ni bine. Yaadin mo no dooro kaŋ go a ga mo, doori no kaŋ ga diksa, jiraytaray no go a ga. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, a di Irkoy tama din alwaati kaŋ alwaati kulu a ga furo habey ra. A ga ka ka furo maana habey ra, a ga windi mo habey ra. Sohõ kay Umar, a na Irkoy tama din ka waani. A ne Irkoy tama se, iri sappe ni se, iri dogonandi ni se, iri ga ba ni ma goro ni laabo ra, zama laruura kaŋ go ni ga se. Laruura kaŋ go ni ga se ma goro ni laabo ra, ma si fatta ni laabo ra. Zama laruura, a ga borey bintandi, yaadin mo no kazaalika a ga diksa koyne. Irkoy tama din, a ye ngey laabo ra, a mana ye ga ka. I ne Irkoy tama din a wanji ga ka Madina ra, boŋ dumiyaŋ se, wa kazaalika nda Irkoy humburkumay se. Umar yaamaryaŋo kubandiyaŋ se, a mana ce daŋ Madina ra. Kala Umar bu, a mana furo Madina ra. Umar buuyaŋo banda, i ne a se, tabbat albora kaŋ na ni ganji Madina furoyaŋ, albora din te ka si hunkuna ni ga hin ga koy Madina. A ne laluura kaŋ se albora n'ay ganji Madina furoyaŋ, laluura din mana ban ay ga hala ga ka sohõ. Dooro din mana ban ay ga, wo-din se ay sinda fondo kaŋ ga koy. Zama haya kaŋ se a ne ay ma si ka din, haya din go ay ga hala ga ka sohõ ay ga koy, d'ay koy mo ay ga borey doorandi. Allahu akbar. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, tabbat, a ga sunsunay nga boŋ se hala ga ka sohõ, a ga kubanda hari yaŋ kaŋ yaŋ ga beejandi mate kaŋ ni ci nd'a. Umar, a bay ka dooniko fo gaaray Madina ra hala ga ka sohõ. Dooniko wo, alboro no kaŋ ga fitina. Umar ma i ne albora din ka furo Madina ra, a ga waani dooni, yaadin mo no kazaalika a jinda ga kaanu. Alwaato kaŋ Umar di albora, a ma albora din ma, a go ga Madina wayborey fitina hala manti moso. Umar ne i ma koy kand'a. I koy kande albora din. Umar n'a guna, Umar n'a gaayi. Lokaco kaŋ Umar n'a guna, Umar ne a se a ma koy ka ɲumay ka soola ga ka. Albora koy a ɲumay a soola. Alwaato kaŋ a koy a ɲumay a soola, Umar n'a no darbay hanno yaŋ, a na darbay din daŋ. A ye ka no fuula, a na fuula din daŋ. Albora hay kulu kaŋ a di a go day ga sogo no. Wiiza albora sogo nda alboro kulu kaŋ go batama ra. Dooniko wo kaŋ ka, alwaato kaŋ Umar n'a daŋ bankaaray wo ra, Umar di kaŋ a sogo nda alborey kulu. Za hano dooniko no, dooniko binde ba a si sogo, a ga borey fitina, a ga wayborey doorandi. A ga cimandikoy doorandi, a ga imaaney doorandi. Sanku wiiza binde alboro no kaŋ ga sogo. Alwaato kaŋ Umar di wo-ne binde, Umar ne a se, to, iri dogonandi ni se, ma ni no laabo, ma si koy ka muuminey wandey fitina. Ma si ce daŋ Madina ra, wo-din banda iri sinda kaayaŋ muraadu. Ma dira Madina kwaaro ra, iri sinda kaayaŋ muraadu, ma si koy ka muuminey wandey fitina. Umar na albora din gaaray Madina ra. Ya wo no Umar go ga Madina laabo hawzu nda a wane kilaafa hari kaŋ a go ga te maana Madina ra, hala a koy ga tukku Umar wangaarey ka taray yaŋ. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, borey ga kande ngey ciitiyaŋ Umar do, Umar ga ciiti borey se. Umar ciitey ra, adiltaray kubanteyaŋ go no. Yaadin mo no, kazaalika hari yaŋ go no kaŋ yaŋ ga maamaacandi Umar ciitey ra. Umar tabbata han fo a go no kala wayboro fo kande nga kurɲe heeni-heeni Umar do. Waybora, a ne Umar se, ay ga ba, m'ay fay d'ay kurɲo, ay sinda ay kurɲe muraadu. Umar faali koy faali kay waybora wanji. Umar ne waybora se, to, wa koy kande kurɲo. Umar ne waybora se i ma koy kande kurɲo, Umar ne i ma koy kande waybora kurɲo. Lokaco kaŋ aro ka Irkoy tama ka, Umar n'a guna, sohõ kay Umar ne, to, waybora se ga koy hala wiciri kambu ni ma ka. Waybora sintin ka dira, a fonda Umar, a fonda albora, a dira ka kurɲo naŋ Umar majalisa ra. Umar ne a se, to, hala araŋ lokaco ga to, ay ga ba ma koy ma soola. Ma ɲumay, ma ni bankaaray hanney kulu daŋ kaŋ day ni ga ma. Da ni na ni bankaaray suubanantey daŋ, ni ma ka goro ay jarga. Sohõ, Albora koy, a na nga soola te mate kaŋ Umar na yaamar nd'a, hala lokaco ga to kulu a ka goro Umar jarga. Alwaato kaŋ albora ka goro Umar jarga, waybora din, a koy windi ka, a ne Umar se a go ziini no ga, nga wo nga si ba kala i ma nga no nga fayyaŋ tira. Umar ne a se, ni kurɲo no ni ga ba i ma ni fay da ni kurɲe? A ne, oho, nga wo nga ga ba i ma nga fay da nga kurɲe. Nga farga nda hiija, nga sinda hiija muraadu. Umar ne a se, ni kurɲe neeya fa, sohõ ni ga ba i ma ni nd'a fay? Nga no lokaco no bora na nga mo ye ganda, kala a di wiiza kurɲo go ga goro Umar jarga. Wiiza albora, a wane masala kaŋ ga, boro no kaŋ a si nga boŋ saalaw, a si nga boŋ saajaw. A si saali nga gaahamo, a si bankaaray hanno yaŋ daŋ, amma mo alboro hanno no. Alwaato kaŋ waybora a na kurɲo guna sohõ kay, waybora a na boŋ sumbal. Umar ne, ni ga ba fayyaŋo wala ni go hiija boŋ? A ne nga sinda fayyaŋo muraadu. Umar ne, to, sohõ tun ni ma koy gorandi ni wande hananyaŋ ra. Ma haggoy da ziibi, ma haggoy da cokosi. Alboro din go ni wande jarga, ma mooru ziibey din. Umar na Irkoy tama din wasi, sohõ kay Irkoy tama tun, nga nda nga wande na ngey diraw te. A go kazaalika Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, a wane ciitey kaŋ a ga ciiti, wa kazaalika nda adiltara, arwasu fo, zanka fo bay ga kande nga heeni-heeni. A bay, alboro fo bay ga kande nga ize heeni-heeni Umar do. A ne nga izo zanka no kaŋ si mo dumi nga se, wo-din banda a si ma sanni. Tabbat, a go ga nga doorandi. Umar ne i ma koy kande kociya. Alwaato kaŋ i kande kociya, Umar na kociya guna, zanka no kaŋ moy ga kuugu hala manti moso. Umar ne a se, sanney kaŋ ni baabo wo ci ni boŋ neeya, yaadin, yaadin, ya no ni baabo wo ci. Mate no ni di? A ne tabbat hari kaŋ nga baabo wo ci nga ga ci nga ga. Tabbat hayey din yaadin no. Amma mo wallahi nga no jin ka sintin, nga no na nga alhakkey taamu. Umar ne a se danga mate no? A ne Umar se, tabbat ay baabo no, amma a mana ɲa hanno suuban ay se. A mana ɲa hanno suuban ay se. Yaadin mo no kazaalika ay baabo no, a mana maa hanno daŋ ay ga. Tabbat ay baabo no, a mana ay tarbiyyandi. Alwaato kaŋ Umar a maa sanney wo kaŋ kociya ci, Umar na albora hã hala yaadin mo no. A ne a se tabbat yaadin no. A ne a se to, yaadin ga ni kambe no ni mo ka. Tabbat ni izo wo, nin no na toɲe, nin no na alhakkey taamu. Alhakkey din kaŋ ni taamu din, nga no kande ni ga wane. Yaadin ga koy ka hin suuru ni jarraba wala ni ma kociya baafuna barmay. Ya wo no Umar bin Khattab radiyallahu anhu, boro kulu gonda me sanni Umar majlisa ra. Boro kulu kaŋ na alhakku taamu, Umar bin Khattab radiyallahu anhu a ga faasa ni se. Wo-din banda Umar bin Khattab, tabbat, boro no kaŋ ga bakar talkey se hala manti moso. Borey ma iri gana, iri sijir suubananta ra, hino iri ga kubay nda Umar, a wane wangaarey ka taray yaŋ, mate kaŋ a na fursaaney ka taray. Yaadin mo no kazaalika nda mate kaŋ a na wongey soko nd'a, da feerijey kaŋ yaŋ a feeri, da goy sintinay, da wasey kaŋ Umar a ga wangaarey wasi, a g'i yaamar hala a g'i ka taray. Yaadin mo no kazaalika nda misey kaŋ yaŋ Umar ga kay nd'a. Yaadin mo no kazaalika Umar bin Khattab radiyallahu anhu, feeriyaŋey kaŋ Irkoy subhanahu wa taala daŋ Umar kambe ra, da laabey kaŋ yaŋ Umar feeri, da fondey kaŋ Umar gana k'i feeri. Iri ga di yaadin dirawo ra, insha Allah, iri hino gorayey ra. Nangu kaŋ iri du day-day, Irkoy ma daŋ iri mizana hasanati ra, ma iri no ikhlaas. Nangu kaŋ iri hatta, Irkoy ma yaafa iri se. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu.